Good morning, tanurtem. Yangi asen DABA Christian Education Ministry ajanga DABA nung aliba tanurtem aser tsüraburtem ajak dang tesüiba Christmas aser aria aliba New Year salem abener. Taküm küm 2020 asoshi tatembang deobar anogoji tanü alitsü, anungji asenoki sarasadema Tsüngrem o nungi aser kechisa share südi asenoki sarasadema angatsü asoshi nenok ajak dang ayongzüker. 2020 kanga dang menungra bilemteter aser Tsüngrem oi ashir, ya tashi Kibubai asen yariogo. Mezüng Samuel 7 aser 12 nung shiangutsü, Thus far the Lord has helped us. Tsüngremi asenok temoatsü nung len aniba asoshi, Tsüngrem dang asenoki, Thank you, Lord, ta shitsü koda tajung lir. Anungji, Tsüngrem nem maneni dang asenoki tenüngsang agütsütsü. 2020 nung kü taküm nunga inyaksaba aika dang liasü na. Aser ni inyaksaba 2020 January nungi tenzüker tanü tashi aru nung inyaksabatem aika dang lir aser nenoka yamaji yangi zülua aliba iba nung ya nenoki inyaksa ali nungbo na nenok metemer yongtsü raratepba mesüra bangla bully asüba, nai metemer bullying asüba, mesüra bangla na anger asüba, na jashiba, mesüra bangla nai aoyaba, gossip asüba, mesüra bangla tsürabur aküm metsübuba, item ajakji bilemteta arudang, nai ne taküm nung kanga dang regret sa alitsü. Aser iba nung ya maliba dak alaka nung, jenti dang nai aibelena alitsü akok, aser item ajakji bilemteta na kanga dang regret sa alitsü akok na. Tsüngremi nenem inyakdaktsünüba nai minyakba ajanga na kanga dang jashia alitsü akok. Saka tanurtem, asenok 2020 nung inyakba to asenoki memelenchitettsü, aser asenoki past life lendoki asenoki miba motettsü ajina asenok dak tashi mali. Saka Tsüngremi asenok nem teimla tasen ka agüja lir, anungji yangi Tsüngrem o ya shir. Anungji nisung kar Khrista dak lira, paji tasen poktetba, tejenbaji süogo ajiang, tasenbaji arogo. Tanabuba Korinth 5 aser 17. Asenok VBS nung angazükba lai otem lir na ibaji na, aser item lai otem jagi asenok mulungjang dang ajungshidaktsü, item o jagi asenok ajungshia aonungbo Tsüngremi asenok momoatsüang malitsü. 2021 nung joko asenok anogo ishika dang lirbo asenok 2021 atongtsüba lir. Aser kü taküm nunga ni 2021 nung kechi inyaktsü iba resolution kar yangla lir, ni sarasadema, Tsüngrem den sarasadema, ni ya resolution kar yangla lir. Aser nenoka yamaji yanglua litsü ta bilemer, aser nenok meyanglua li nungbo nenoki sarasadema, item resolution temji Tsüngrem dang asüngdanga nai resolution yanglu nungbo Tsüngremi na meyariang malitsü. Anungji iba ya 2021 indang kü indang resolution ni yangluba lir. Agi Tsüngrem akümtsübutsüba, mesüra bangla metemer tasen ajuruptsüba, aser to be happy with your life, aser obey your parents na, tsürabur tashi angatsüba, mesüra bangla anogoshia lai azüngtsü, aser sarasademtsü, aser metemer nem, aser kiyonger nem tatok agütsüba na, item ajakji Tsüngrem dang sarasadema ni iba ya zülua lir na. Aser ano spending less time on social media na, asenok phone amshiba, mesüra bang internet balala amshiba, ibaji 2021 nungbo kü taküm, ibaji tera limit asütsü na, asenoki social media ji asenoki control asütsü ta item points kar ni zülua lir. Aser 2021 indang kinang diary book ji lir no. Aser Ano, page ya ano, ni kecha mezüluogo ya. Na, anungji, ano, extra. Iba nung aliba dak alaka ano extra kechisa lir, item ajakji ni zülutsü, aser Tsüngrem dang sarasadema, item resolution ji, Tsüngrem dang sarasadema itemji benshi aotsü merangtsü. Anungji kar danga, nenoki jangra li nungbo nenok diary maintain asütsü, ta aser sarasadema Tsüngrem dang asüngdanga, nenoki jangraba, aser nenoki inyaktepa, kar danga li nungbo Tsüngrem dang sarasadema meshi nungbo Tsüngremi asenok nem ataloktsütsü. Anungji item Tsüngrem o aser tenangzükba o kechi Tsüngremi asenok nem agütsür, itemji temulung nung yur asenok taküm ao nungbo, anogo ishika dang lirbo asenok dangi küm tasen arutsü, anungji sarasadema item o jagi asenok ajungshidakja asen taküm lira bangla, Tsüngremi asenok momoatsüang malitsü. Anungji tatembang küma asenok den ni sarasademtsü, aser sarasademer ibaji tatembang alitsü. Asenok den sarasademdi. Oba Tsüngrem, nai onok den aniba asoshi ne tenüng kanga dang asanger. 2020 tanü tashi nai onok den aniba asoshi ne tenüng kanga dang asanger. Aser onoki inyaksaba jenti dang lir, item ajakji Oba nai onok nem tatok agüjang ta sarasademer. Nai onok nem taküm tasen arishi tanü tashi moatsüba asoshi ne tenüng asanger. Onoki 2021 asoshi kanga dang yongya atar. Onok sasa kecha meinyaktet anungji nai onok den aniang. Onoki jembiba inyakba ajak nung ne taochi aser Tanela Temeshi onok den tenang ta sarasademer. Tapa nung aliba tanurtem koi naka dang lir, nai parnok ajak moajang, aser 2020 küm takok anguba tanur ka, takok anguba lanur tajung ka asütsü nai len aniangma. Oba nai onok nem iba mapang tajung moatsüba asoshi ne tenüng sanga, ano yamaji arua aliba mapangtem aser kechisa inyaktsüba lir 2021 asoshi, item ajak nung na taochi aser ne temeim tenang ta Yisu tenüng nung sarasademer, nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Temenen nung na alanga lir, tesasatsü nai mebilemdanger. Tsüngrem o ne mulung nung mamunger, temenen lar ka kümkuni. Lenmangji shitak amai bilemer, saka ibaji tasüba litsü. Kibubaji ngutettsü salidang, ne takümi pa bushiang. O Tsüngrem mulungji takjangma, temenen nungi jenawang, pai tenüngteta asen ajar, Yisu sülen asenok oti. Alima shisatsü agidangbo, Tsüngremer nükji tongmetongteter. Süshi tasen asenba agibo, kotak yimliji majangzüktet. Anogo shia ne teimlatem, temenen lirakzüktsü meranger. Kümküm shiang manü taküm jenjang, kibur asoshi noktakang. O Tsüngrem mulungji takjangma, temenen nungi jenawang, pai tenüngteta asen ajar, Yisu sülen asenok oti. O Tsüngrem mulungji takjangma, temenen nungi jenawang, teta asen ajar, Yisu sülen asenok odi.